Bonjour, bonjour. Allez, on va faire un petit Clash Royale, un petit pack opening du coffre de foudre. Oui. J'avais dit que si j'avais le temps, un petit créneau, je ferais des petites vidéos exceptionnelles. C'est le cas. Là, le coffre de foudre, c'est pas tous les jours qu'on l'a. Du coup, on va l'ouvrir. C'est parti. C'est parti, c'est parti. Attendez que je regarde un truc. Je vais juste aller voir. Ce sont des trucs gratuits, mais je crois que non, je vais pas. Non, absolument rien. Truc intéressant à acheter. Que dalle. C'est quoi ça? Ah, c'est beau, ça. Voilà. Bon, go. Est-ce qu'on peut je vais voir si je peux donner des trucs au plan. Alors GG, encore une GDC qui s'est finie avec succès. Tiens, je vais demander des cartes. Des cartes. Chose de collection, très bien. C'est parti. Tiens, on va commencer par du coffre en argent. 142 or, 2 cabanes de barbares, 17 esprits de feu. C'est pas mal ça. Ensuite, c'est parti pour le petit coffre de foudre. Là, un petit ralentissement. Go. Alors on a des sous. Ah, 650, c'est pas énorme. Oh, 106 esprits de glace, mais ça je le joue pas. Je l'ai même pas farmé. 21 chevaucheurs de cochon et. Ah oui, 2 chasseurs. Ah oui, c'est le coffre de foudre. Maintenant on va foudrer des trucs. Je sais pas si j'aime bien avoir masse carte. Mais les autres elles sont plus intéressantes. Allez. Ah tiens, ah bon, bombardier ça me sert à rien. Je l'ai au max déjà. On va le cramer. Tesla. Ah oui, c'était pour avoir des pièces. Tesla on s'en fout. Canon, on s'en fout. 106. Non, on s'en fout. Ah ouais. 106 reflux royal. On s'en fout aussi. Oh, 106. Il n'y a que du 106. Ah bon, bah on a eu. Voilà. Bon, je pensais que ce serait beaucoup mieux, mais là on a eu vraiment une très très petite carte. Voilà, courte vidéo. Sinon tout va bien. Je vous dis à la prochaine. Que tout le monde.